on siis nõus nagu iseenda südamerahu ja heaolu arvelt siis selle ebamäärase jamaga kaasa minema. Pane suu kinni ja mul on lihtsalt nii kahju ja ma tahaks kõik naised ära päästa sellistest suhetest. Ma ütlen ausalt, ma olin hämmingus, kui sa ütlesid, et sa 3 tundi ootasid teda seal parklas. Et lihtsalt tahan, et inimesed teaksid, et on igasuguseid perverte ka kuulsate inimeste seas. Väga kaine mõistusega tuleb mõelda, miks minuga tahab suhelda ja kokku saada mingi 20-aastane mees, 25-aastane mees, neid lugusid on erinevaid, on ju. Hei, sa oled kuulamas Kirstordeni podcasti ja kui sa kuulad seda esmaspäeval, siis meil on juba 8. detsember käes. Aastalõpp aina läheneb, jõulud aina lähenevad ja ma juba etteruttavalt ütlen teile ka, et 22. detsember on selle aasta viimane episood ja siis ma võtan väikese puhkuse ja tulen siis jaanuari keskel tagasi. Et kuna minul on väga crazy periood praegu, mis tähendab seda, et mul oli november hästi tihe tööalaselt ja kõik ettevalmistused detsembriks, sellepärast et detsembri vältel ma teen ju vlogmassi oma isiklikul YouTube'i kanalil ja jätkuvad endiselt ikka tavapärased koostöölepingud ja ühesõnaga kõige sellega ma tahan öelda, et tööd on palju ja ma pean puhkust ka võtma. Ehk siis ma arvan, et peale kõike seda suurt rahmeldamist on mul väga vaja puhkust, sinna ajaraami sisse jääb mul ka sünnipäev, mul on 1. jaanuaril sünnipäev ja tegelikult tahaks kindlasti kuskile reisile ka minna, aga seda ma ei ole praegusel hetkel, kui ma seda salvestan, ma ei ole veel paika pannud, et kas ma lähen jaanuaris-veebruaris, aga see juba teid ei tohiks mõjutada, et igal juhul ma proovin asjad nii ajada, et jaanuari keskpaigast me jätkame oma tavapärase programmiga. Ja ega mul tegelikult väga palju siin nagu enda kohta täna ei olegi midagi jagada. Lihtsalt võib-olla üks nagu mõte, mis mul on olnud, kuidagi viimasel ajal on rohkem nagu esile tulnud, et mulle tundub, et paljud inimesed ja mina ise ilmselt kaasa arvatud, et me kohati ei kuula päriselt teisi inimesi. Ükskõik. Oma sõbrannasid, vanemaid, elukaaslast, suvalisi inimesi, et me nagu süvitsi ei kuula inimesi ja ei mõista neid. Aga et võib-olla kui suunata rohkem fookust sinna, et päriselt kuulata, mida teine sulle räägib, võib-olla kui ta kurdab muret, et nagu päriselt proovida temast aru saada ja vahel ei olegi mitte midagi muud vaja kui mõista. Et alati ei ole vaja isegi mingisugust lahendust välja pakkuda või kuidagi aidata, aga piisab lihtsalt sellest, kui keegi mõistab. Et tegelikult mul on tunne, et inimestena üks meie kõige suurimaid vajadusi on olla kuuldud ja mõistetud. Ja seda nii erinevates kontekstides, olgu see töökeskkonnas, koduses keskkonnas, oma vanemate poolt mõistetud, oma sõbrannade poolt mõistetud. Et me üldiselt keegi ei taha hukkamõistu ja tahaksime lihtsalt nagu, et keegi päriselt näeks meie sisse ja huvituks meie mõtetest, muredest, soovidest, vajadustest. Et ma arvan, kui me kõik oleksime rohkem kohal vestlustes teiste inimestega, siis see maailm võiks olla ilusam koht. Ja ma ei tea. Kuidagi see mõte on mind siin saatnud ja ma ütlen seda täpselt sama palju iseendale, kui ma ütlen seda teile. Ja mina salvestan ette, aga tegelikult kui see osa laivi läheb, siis ma olen veel viimast päeva koos Lauraga reisil. Lauraga meil oli ka siin podcasti esimene külalisepisood, nii et teda olete juba näinud ja kes mind ka teistes kanalites jälgib, siis juba ammu teate, kes Laura on. Aga kui sa seda kuuled, siis me oleme kas veel viimast päeva Viinis või juba sealt tagasi tulnud ja ma olen
praeguses hetkes, kui mina seda salvestan, siis on sinna natukene veel aega sinna minekuni, aga ma olen nii elevil, et minna. Ja ma olin algselt nagu valmis ka üksinda minema, et ma eelmine aasta tegin oma siukse jõulureisi üksinda ja see oli mu esimene üksinda reis, see oli väga äge kogemus. Ja siis sellel aastal käisin oma teisel üksinda reisil Oslos ja kuna need on olnud mul väga positiivsed kogemused, siis ma täitsa mõtlesin ka, et ma võin sinna Viini minna, aga mõtlesin, et uurin korra sõbrannadelt üle, et kas äkki keegi tahab minuga kaasa tulla ja Laura sai siis või saab, ma ei teagi, mis vormis nüüd rääkida, saab minuga kaasa tulla. Ja ma olen nii elevil selle reisi pärast. Ma usun, et see saab olema mega äge, eks seda saab minu vlogikanalilt näha. Ja üks asi, mis mul tuli mõttesse ja ma ei tea, ma ei ole kuidagi isegi varem kunagi mõelnud selle peale, aga nii tore, et see mõte mul tuli, oli see, et me võiksime Lauraga fotograafi võtta seal Viinis olles, mingi kohaliku fotograafi, kes teeks tänaval või jõuluturul meist pilte, et meil oleks mälestused terveks eluks sellest reisist. Et üldse sõbrannadega koos vahel avastad ikka, et no on vähe pilte ja ma olen see aasta keskendunud sellele, et saaks rohkem neid pilte ja eks me Lauraga kindlasti seal koos selfitame ja pildistame üksteist ka, aga just, et nagu, et me saaksime koos pildile, kus oleks mingit päris emotsiooni ja just nagu, et jäädvustuks see reis ja et oleks millele kunagi tagasi vaadata. No okei, mina muidugi, mul ilmselt saab olema palju, millele, mis ma öelda tahan, on see, et ma olen pannud palju rõhku sellele, et mul oleks seda materjali, millele tagasi vaadata, et mul on videokujul väga palju suur osa oma elust dokumenteeritud ja ka piltide kujul, aga professionaalse fotograafi tehtud pildid on ikkagi midagi muud, see on midagi sellist, mida sa võib-olla tahad raami sisse koju panna, et päris igat suvalist iPhone'i klõpsu võib-olla ei pane, kuigi miks ka mitte. Ehk siis me leidsime ühe ägeda fotograafi, vähemalt tema portfoolio on väga palju lubav ja meil siis nüüdseks, kui sina seda kuulad, vaatad, siis on see juba ära olnud, see photoshoot ja ma loodan, et need pildid tulevad ka väga ägedad, et ootused on päris kõrged. Aga jah, et võib-olla mõnel teisel inimesel ka ei ole kunagi seda mõtetki tulnud, et kohalik fotograaf võtta ja lasta jäädvustada kas ennast kaaslasega või kui sa lähed perega reisile. Nii äge ju. Issand jumal. Nii geniaalne idee minu arust. Kuigi ma arvan, et enamus inimesi on sellele kunagi mõelnud ja ma ei tea, miks mina ei ole. Räägime tänastest sponsoritest, kes on välja pannud kingitused parimatele häälsõnumi saatjatele. Ehk siis oma häälsõnumi saad teele panna kirstordil.com ja igas episoodis loosin ma välja siis 3 parimat häälsõnumit. Ja esimeseks on meil mõnnakas, minul on ka täna seljas, kes videopilti vaatab, üks roosa suur lukuga lahtikäiv mõnnakas, et see on neil selline minu jaoks vähemalt uuem toode, aga see originaal mõnnakas on siis selline suur eestkinnine suure taskuga pusa, mis on sellisest hästi pehmest nagu pleedi materjalist, et põhimõtteliselt sa oled nagu siukses pleedikookonis, aga see on pusa kujul ja seal on kapuuts ka. Ja kes soovib endale soetada ka mõnnakat, et kui siin see loosiõnn ei naerata, siis monnakas.ee saad kasutada koodi Kaisa ja see annab 15% soodukat. Et praegu minu arust ideaalne aeg ostmiseks, kas siis iseendale või kingituseks. Et see on siukse hea universaalse suurusega ka, sobib igale inimesele, igale vanusele ja sellega on mõnus istuda õues, rõdul, terrassil, nii tegelikult talvisel ajal kui suvisel ajal, talvisel ajal võib-olla hakkab pikapeale külm, aga suvelgi Eesti õhtud külmad, lõkke ääres istud sellega mega mõnus. Või siis talvel kodus sossutada sellega, vaatad oma lemmiksarja või jõulufilmi, mõnnakas seljas, no appike nagu mõnus. Ja mis on veel väga äge, et kui sa tahad natuke sellist personaalsemat kingitust teha, siis neil on näiteks superpaps või supermees mõnnakad ja supernaine, superemps samamoodi. Et kui sa tahad oma emale, isale või tegelikult miks mitte oma kaaslasele ka siis hoopis natuke siukse personaalsema lähenemisega kingitust teha, siis minu arust see on ideaalne mõte, et nad näevad väga ägedad välja ja selline armas
sõnum minu arust ka teisele inimesele. Nii et jaa, monnakas.ee ja kasuta koodi Kaisa. Siis on meil Maybellini poolt selline must have pühade meigi kit, mille mina panin kokku. Valisin siia kõik oma lemmikud tooted, millega teha ilus pühade meik. Ja võib-olla 2 toodet, mida ma siit nagu ekstra tahaksin välja tuua, mis toovad selle sära näole, on kindlasti see Superstay Vinyl Ink huulepulk, mis on siis sellises üliilusas punases toonis. See on minu lemmik punane toon, number 45. Ja selle puhul on üliäge see, et ma ei tea, kuidas see on tehtud, aga see jääb nagu mati põhjaga, aga läige on peal, aga see läige on läbipaistev. Et kui sa kellelegi musi teed või kuskilt klaasist jood, siis sinna ei jää punast jälge, vaid see läike osa on kuidagimoodi läbipaistev. Ma ei tea. Igal juhul ta püsib mega hästi ja ei ole kuivatav huultel, näeb väga ilus välja, väga elegantne. Ja teine asi, mis on talvel mu enda lemmik, on siis Sky High Space Diamond ripsnudušš, mis on sädelev. Üritan videopildis seda näidata ka. Videost ta kindlasti ei näe nagu nii särav välja kui päris elus, aga minule meeldib just näiteks panna alumistele ripsmetele, et see näeb välja nagu selline natuke nagu sädelev lumi või et hästi ilusa efekti jätab ja musta ripsnuduši peale jääb ka väga efektne. Nii et selline äge lisa oma tavapärasele meigile. Ja kingikotis on siis veel tegelikult 2 erinevas toonis siis nende kõige uuemad lifter sticksid, mis on siis sellised kontuurimispulgad. Siis 2 erinevas toonis nende ikooniline anti-age eraser concealer ja minu lemmiktoonis siis kreempõsepunaga. Ja Medironi poolt lähevad siis ühele häälsõnumi saatjale minu lemmik 2 juukseharja. Sister Young on selle brändi nimi ja näitan ka videopildis seda harja. Mis selle harja teeb eriliseks on see, et sellel on sellised kõvemad plastikust piid, aga siis on seal iga pii juures ka harjased. Et see jätab nagu juuksed, kuidas ma ütlen, hästi nagu pehmeks, ta kammib pehmelt su juukseid. Ta ei tiri neid juukseid ja näiteks lokke on hästi hea sellega välja kammida, et jäävad sellised nagu pehmed volüümikad lokid ja samamoodi läheb sellele häälsõnumi saatjale ka miniversioon sellest samast harjast, et see on väga hea kotti panna ja nende harjadega saab väga hästi teha ka selliseid slick back panne, et kuna siin on need harjased, siis sa saad juuksed hästi pead ligi. Ja mis veel selle Sister Young brändi poolt on sellised klambrid, mida mina kasutan reaalselt igapäevaselt. Et need on siis klambrid, mis ei jäta juustesse jälge. Ehk siis, kui sa teed oma meiki ja tahad, et juuksed oleksid näo eest ära, siis paned nendega kinni ja sul ei jää neid klambri jälgesid sinna juustesse. Et sellise komplekti saab siis endale üks häälsõnumi saatja Medironi poolt. Ja enne veel, kui liigume häälsõnumite juurde, siis ma lihtsalt tahtsin korraks mainida, et kui sulle meeldib see Kerstordil podcast või just konkreetselt võib-olla see episood, siis mul oleks väga hea meel, kui sa jagaksid seda ka mõne oma sõbraga, kes veel Kerstordil podcasti ei kuula, või näiteks Instagram stories jagaksid, mis ajahetkel, mida tehes sa parasjagu seda podcasti kuulad näiteks, ala teed trenni, käid jalutamas ja kuulad samal ajal või kui sulle mingi episood on eriti meeldinud, et sa jagaksid lihtsalt seda oma sõpradega või jälgijatega. Et lihtsalt, et jõuaks ka rohkemate inimesteni see podcast. Aga võtame siis esimese häälsõnumi ette. Hei Kaisa, ma kõigepealt tahan öelda, et aitäh sulle, et sa sellise podcasti teinud oled, kuna enda mure ärarääkimine on palju kuidagi mugavam kui kirjutamine, vähemalt minu arvates. Nii et jätka samas vaimus ja jätka nii kaua, kui sa vähegi jaksad või see sulle huvi pakub. Igatahes. Nüüd siis minu nii-öelda dilemma või mure juurde. Ma üle poole aasta tagasi hakkasin suhtlema ühe noormehega. Alguses oli kõik väga tore, ta oli väga hooliv, tegi palju komplimente, temaga sai väga palju nalja, ta oli väga lõbus, sai räägitud ka sügavamatest teemadest. Siuke hästi igapäevane suhtlus ja hästi, hästi huvitavad vestlused. Ja temaga nii-öelda koos oldud aeg oli ka väga tore, isegi kui midagi ei teinud, otseselt midagi väga sisukaid tegevusi, siis ikkagi oli lõbus ja kuidagi tore olla temaga.
ta oli esimene, kes hakkas nii-öelda näitama märke, et ma talle natuke rohkem korda lähen ja sümpatiseerin kui lihtsalt sõber. Mina teadsin seda, ma teadsin ka, mis mina tema vastu tunnen. Noh, sellist väga tugevat sümpaatiat ja isegi rohkem natuke. Aga ma teadsin seda, et kui varasema kogemuse põhjal, et väga ei taha kohe välja näidata, kuna see võib endale väga palju haiget teha hiljem lihtsalt, kui kohe oma enda nii-öelda tundeid nii-öelda letti anda. Aga ma ka ei suutnud väga kaua nii-öelda varjata oma nii-öelda sellist sümpaatiat. Jah. Kordagi me otseselt ei rääkinud siiski, kes me nagu oleme või mis me oleme, midagi ametlikku ei olnud. Lihtsalt teadsime, et me mõlemad üksteisele väga nii-öelda sümpatiseerime ja kuidas siis öelda, kallid oleme. Aga jah, midagi ametlikku seal ei olnud selgeks räägitud. Aga siis jõudis kätte aeg, kus tal tuli minna nagu tema vanustel paraku siis aega teenima või kaitseväkke. Ehk siis aega teenima või asendusteenistusse, ema kumma siis keegi valib. Ja ma teadsin, et see rutiin on seal hästi tihe ja ilmselgelt iga päev enam rääkida ei saa, sest et jah. Ja tema ka teadis seda ja ütles seda mulle, aga enne kaitseväge, kui ta läks, me kokku ei saanud. Nii et seda, mis me oleme, kas see jääb nagu nii või naa, siis ei saanud rääkida. Ja mulle üldiselt ei meeldi siukseid asju arutada kirja teel, aga siiski lõpuks me pidime seda tegema, kuna isegi kui ta ühe korra alguses kirjutas, kui ta mahti sai, siis enam ta seda ei teinud, sest et seal tõesti on väga karm režiim. Siis me rääkisime, et me praegu nii-öelda võtame veits nii-öelda rahulikumalt ja ei sea nii-öelda survet või pinget üksteisele, et mis saab või lihtsalt vaatame jooksvalt. Aga nüüd, kus tal see rahulikum aeg on ja ta nii-öelda kodus on olnud, siis ma olen välja pakkunud, et kui tal vähegi aega või viitsimist läheks teeks midagi. Aga ta on keeldunud, kas siis selle põhjal, et ta on väsinud või et tal on päris midagi teha olnud. Ise ta midagi välja pakkunud ei ole ja kui suhtlustki on, siis olen mina selle algataja tavaliselt. Kogu aeg mitte tavaliselt, vaid olengi. Ja ta on varem öelnud, et kui midagi peaks olema, et ta ei taha enam rääkida, siis ta ütleb, et ta ei haju niimoodi ära, lihtsalt ei kao. Aga mul on nagu see, et mul võivad tema vastu ikka mingisugused liblikad või tunded olla, aga mulle paistab, et temal mitte nii väga enam. Ja ma ei tea, mis ma tegema peaks. No ebameeldiv olukord. Ja ma ütlen kohe ära, minule ei meeldi siuksed asjad, siuksed ebamäärased, vaatama jooksvalt asjad. Minule näiteks ei sobi. Ja ma tean, et paljud tüdrukud, neiud lähevad kaasa siis meeste poolt pakutud selle vaatame ja võtame rahulikult jutuga, sellepärast et nad kardavad sellest mehest ilma jääda ja nad on huvitatud ja nad on siis nõus nagu iseenda südamerahu ja heaolu arvelt siis selle ebamäärase jamaga kaasa minema. Aga tegelikult, kui inimene on sinust päriselt huvitatud, siis ta ei ütle selliseid asju, et vaatame jooksvalt. Ma saan aru, et see kaitsevägi on kindlasti nagu selline takistus suhtlusel, suhetel, mis iganes, aga tegelikult nagu mis asja, see on 8-12 kuud, nagu ma olen aru saanud. Et see ei ole ju mingisugune mitu aastat. Et tegelikult come on. Kas me lepime kokku, et me oleme koos ja paneme sinna seda energiat, aega, effortit, et see asi toimiks, või me lepime kokku, ei, huvi ei ole piisavalt suur, ma ei taha pühenduda kellelegi ja ärme raiska aega, inimeste üksteise aega. Nagu, esiteks ma lihtsalt tahtsin selle välja tuua, et see osa juba mulle ei meeldinud ja selle sinu öeldu põhjal tundub tõesti, et temal on huvi kadunud ja väga kahju, et ta ei ole sulle tegelikult selgelt väljendanud, mis tema peas toimub, sellepärast et mina arvan, et inimesed võiksid olla palju läbipaistvamad, palju ausamad, aga kahjuks
inimesed ei julge tihtipeale, kardavad konflikti, ma ei tea, kardavad teise inimese reaktsiooni, mis iganes ja sellepärast ei olnud ausad. Aga kui mina läksin sinna, kuna ma ei viitsi üldse, mulle ei meeldi mingid mängud, ma ei viitsi mingisuguse bullshitiga tegeleda, siis ma küsisin, et hei, mulle on jäänud sinu vähesest suhtlemisest ja sellest, et sa ise ühendust ei võta, mulje, et sa ei ole enam huvitatud, et palun ütle mulle ausalt, mis mõtted sul peas on ja ole minuga aus. Võib-olla natuke saab seda pehmemalt väljendada, aga põhimõtteliselt mina saadaksin mingi sellise kirja talle ja loodetavasti ta siis on päriselt ka aus sinuga ja ütleb ja siis sa saad edasi liikuda. Või äkki tuleb välja, et seal on hoopis mingisugune huvitav mõttekäik, millest sa ei olegi teadlik ja ma ei tea, saate veel hoopis koos sealt kuidagi edasi minna, kuigi praegu see ei tundu niimoodi. Igal juhul sinu enda südamerahu huvides ma küsiksin väga otse ja nõuaksin sellist selget vastust. Võtame järgmise. Tere, Kaisa! Minu lugu on siis selline, et olen 30 aastat vana ja mul on siis elukaaslane, kes on minust 10 aastat vanem. Ja tegelikult on niimoodi, et ma olen koos olnud temaga 3+ aastat, aga see on väga selline kummaline suhe, sellepärast et alguses esimene aasta kõik oli super hästi, oli kõik selline vürts ja kirg, mis on nüüd muidugi ajas kadunud ja tegelikult mis see põhiteema on see, et mees on koos siis minuga, aga ta ei ole kunagi minuga 100% rahul. Ehk siis ta on seda väljendanud, ta on ka öelnud seda otse välja, et ma võiksin olla keegi teine justkui, ehk siis mul võiks olla parem vorm, ma võiks olla siis nii-öelda 10 kilogrammi tema arvates kergem, et siis tegelikult selline nagu teema, millest ma saan ise aru, et see ei ole nagu terve koht ja terve suhe, ehk siis nagu ma tunnen ennast ebakindlalt selles suhtes, ma tahaksin siis loomulikult olla siis tema meele järgi, ehk siis olla -10 kilo või mis iganes, aga et mis sina nagu arvad sellest ja üleüldse ma tean, et väga paljudel naistel on selline nii-öelda mingid toitumishäired sellega seoses, vaimselt tervisele mõjuvad sellised, see on nagu ise saad aru, et see on ebanormaalne, aga sa nagu lased sellele juhtuda ja sa ei ole ka midagi teinud selleks, et tegelikult seda suhet lõpetada, mis võib-olla olekski selline ainuõige otsus sellisel juhul. Aitäh sulle, et sa jagasid seda lugu ja ma tõesti usun, et paljud naised on sellises olukorras. Ja mul on lihtsalt nii kahju ja ma tahaks kõik naised ära päästa sellistest suhetest, sellepärast et mis mõttes sa pead taluma sellist kohtlemist? No tegelikult ei peagi õnneks. Aga nagu kohutav vaimne terror. Õudne. Mis mõttes sa ütled mulle, sa võiksid 10 kilogrammi kergem olla? Pane suu kinni. Mida nii kettasse. Aga tegelikult, kui nüüd nagu rahulikumalt vaadata sellele olukorrale, siis sinu jutust jääb mulje, et see inimene ei armasta sind tegelikult sellena, kes sina oled. Ta ei võta sind täielikult vastu sellisena, nagu sa oled. Jah, muidugi suhetes on absoluutselt koht üksteise motiveerimisele, sinna alla käib ka siis nagu füüsilise vormi poolest, et ma ei tea, lähme koos trenni või mis iganes, aga see peaks tulema kuskilt väga teistsugusest kohast kui see, et sa võiksid 10 kilogrammi kergem olla. See ei ole tervislik, see ei ole normaalne ja sellisest suhtest tuleks tõesti lahkuda, sellepärast et miks sa peaksid seda ise endale tegema. Et mida kauem sa seal oled, seda rohkem sa lased ennast alandada ja see sööb sind seestpoolt, nagu sa ütlesidki, su enesekindlus läheb alla ja see läheb ainult veel rohkem alla, kui sa oled seal suhtes. Ja miks sa jumala eest peaks olema koos kellegagi, kes ei tõsta sind, kes ainult tirib sind allapoole? Miks? Sa oled väärt nii palju paremat, et nagu visualiseeri silme ette seda suhet, milles sa tahaksid olla, kuidas sa tahaksid sind koheldaks, mis komplimente sa tahaksid saada ja visualiseeri seda palju. Iga päev kas või korra. Ja see lõpuks, tead, see, kui sa endale silme ette suudad manada selle ideaali või selle oma soovi ja kui sa seda piisavalt palju teed, siis sind lõpuks ikkagi ärritab
piisavalt see õudne olukord, milles sa praegu oled. Ja ma usun, et see võib aidata sul kotid pakkida ja lahkuda sellest suhtest. Et nagu jah, mingi kiindumus, tunded, mis on need, mis tavaliselt siis hoiavad meid sellistes suhetes, kui mitte ka majanduslik olukord, aga tegelikult see ei ole ju see suhe, milles sa tahad olla. See ei paku sulle tegelikult seda rõõmu, mida sa ühest suhtest tahaksid saada. Mõtle väga pingsalt sellele, millist suhet sa päriselt tahaksid, millist kohtlemist sa päriselt tahaksid tunda. Ja siis võrdle seda sellega, mis sul praegu on. Ja sa saad aru, et seal on suured käärid. Ja kõigile teistele naistele ka, kelle mehed teevad nende välimuse kohta kommentaare. Need inimesed ei armasta teid päriselt. Kui inimene sind päriselt sügavalt südamest armastab, siis ta ei ütle sulle selliseid asju. Et mõtle sellele, mida tähendab päris armastus sinu jaoks ja kas see on see, et kas on mõtet olla üldse mingisuguses fake armastusega suhtes. Mis asi see tegelikult on? Võib-olla tal on mingi omanditunne sinu üle ja ma ei tea, kui teadlikult või mitte teadlikult ta seda teeb sulle, seda sinu enesekindluse vähendamist, aga sellel tegelikult polegi vahet. Igal juhul ta seda teeb ja sinu asi on ennast piisavalt väärtustada, et sa sealt lahkud. No tšau, appikene, ma saatsin sulle just hetk tagasi 3-minutilise voice'i ja lõpus ma mainisin oma nime ja ma pean seda kõike uuesti alustama. Aga mul oli eelmises voice'is nii sorav ja hea jutt, et ma loodan, et ma suudan seda järgi teha. Nimelt seik eelmisest aastast, see oli siis aasta aega tagasi täpselt, kui olin Kristiines tegemas oma viimaseid shoppinguid Austraaliasse tulemise jaoks. Ja mul oli lend siis 2-3 nädala pärast ja naasesin siis tagasi autosse, olin valmis tagasi teise linna, oma kodulinna sõitma, onju. Kuniks näen, et siis kui hakkasin sõitma, pull-up'is kõrvale mul üks meesterahvas autoga. Ta tuli autost välja, tiirutas seal auto ümber midagi, ma ei mäleta, kas rääkis telefoniga või midagi, ühesõnaga. Ma armusin nagu sekunditega sellesse mehesse. Ja muidugi häirekellad hakkasid ju peas ringi pöörlema ja nagu mida ma teen, vaata, et nagu kas ma küsiks seda nime või mitte, et nagu ma ju lähen ära kohe, vaata. Ja ma mõtlesin, et davai, et ma teen seda, aga ma enne helistan sõbrannale, ma uurin, mis tema asjast arvab. Helistasin sõbrannale, muidugi tema ju supportis täiega, vaata, ja nagu, et jõuid, mine küsi, vaata. Ja siis, kui ma olin uuesti aknast välja vaadanud, oli see mees mu silmist kadunud. Muidugi häirekellad hakkasid ju peas ringi pöörlema, et davai, mis nüüd nagu saab. Ma muutusin nagu päriselt väga kurvaks ja ühesõnaga, ilma naljata istusin ma seal autos siis veel 2 tundi, kuniks ma lõpuks otsustasin, et äkki käiks Tigerist läbi, läheks võtaks selle paberi ja pastaka. Kirjutasin siis paberile oma nime, igaks juhuks ka Instagrami ja ühesõnaga panin talle selle siis kojameeste vahele ja ega ma sealt parklast siis ju kohe minema ei läinud. Ma istusin seal veel edasi, lootes teda äkki ikkagi näha ja temaga siis nii-öelda päriselt siis 4 silma all nagu vaata see esimene tutvus nagu teha. Ootasin siis veel tund aega, mööduski siis lõpuks 3 tundi, kuniks ta lõpuks siis tagasi autosse naases ja kui ta parklasse jõudis, ta läks, istus autosse, pani auto käima ja ühesõnaga ta oli juba nagu stardivalmis minema, ehk siis ma tõesti nagu viimasel sekundil nagu sain ta nagu kinni püüdud, vaata. Ja koputasingi nagu aknale, vaata, ise itsitan seal ja siis ma ei mäletagi, kuidas ma nagu täpselt ütlesin, et aga ühesõnaga kuidagi närvijaos ma küsisin esimese asjana alles stiilselt, et tere, et kas sul on naine või? Mille peale ta muidugi nagu puhkes, vaata, naerma, onju, ja siis astus autost välja ja siis ütles, et ei ole, vaata. Ja ühesõnaga jäime siis seal suhtlema ja jäime siis seal korraks nagu suhtlema, aga ja siis ühesõnaga vahetasimegi seal siis nagu kontakti ja siis ma ütlesin ka, et kuule, panin sulle tegelikult kojameeste vahele ka vaata oma kontaktandmed. Ütles, et ta nagu ei näinudki seda, vaata. Ja ühesõnaga tänaseks ma enam selle mehega muidugi nagu enam ei suhtle ja internetis suheldes sain aru, et see meesterahvas pole tegelikult üldse minu taip. Nagu üldse mitte minu taip, vaata. Ta näeb tõesti nagu pilt ilus meesterahvas välja, minust pikem, kuigi ma olen isegi nagu väga pikk neiu, eks ole. Aga ei ole iseloomult üldse minu taip. Ja tead, ma ütlen sulle ausalt, mul on nagu
mul on nagu nii naljakas lihtsalt sellele nagu tagasi nagu mõelda, et ma passisin mingi mehe järgi reaalselt mingi 3 tundi, onju. Selle asemel, et võib-olla seda aega nagu veits väärtuslikumalt ära kasutada ja võib-olla veel mingi sõbranna või sõbraga nagu catch up ida enne nagu ära lenda, onju. Aga ei, ma passisin mingi mehe järgi seal. Oi oh, ei nii küll. Vot, aga tegelikult, mis ma veel öelda tahan, siis sa teed tõesti väga vahvat podcasti ja ma iga nädal kõrv ja silm kikkis ootan, millal su videod, vlogid ja podcast siis välja tuleb, et tõesti nagu alati nagu nii mõnus vaatamine, nii mõnus kuulamine. Sa oled nagu nii läbipaistev inimene. Aitäh kõikide ilusate sõnade eest, et väga, väga armas. Ja ma ütlen ausalt, ma olin hämmingus, kui sa ütlesid, et sa 3 tundi ootasid teda seal parklas. Nagu ma oleks selle lipiku sinna kojamehe vahele pannud ja minema läinud, kui sedagi. No pidi ikka väga ilus mees olema tõesti, et sa ootasid, et sa nii väga temaga seda kontakti tahtsid vahetada. Aga no vot jah, selle iluga, selle välise iluga on see, et ega sa selle järgi ei tea kunagi, mis seal seespool on ju. No ja sinu pool tuligi välja, et see mees ei ole sinu masti inimene üldse. Aga no, naljakas seik, millele tagasi vaadata igal juhul. Nii et aitäh, et selle loo saatsid. Ega mul tegelikult vist väga palju siia öelda ei olegi. Kui siis, et ma igal juhul arvan, et ka naised võivad vabalt selliseid samme teha. Et no, mis seal siis on, keegi tõesti jääb silma ja teed selle esimese sammu, et sealt võib tegelikult alguse saada mõni ilus armastuslugu. Kusjuures äkki te võiksitegi mulle saata lugusid ka selle kohta, et naised, kes te olete teinud esimese sammu, kuhu see viinud on. Võite saata igatpidi lugusid, nii positiivseid kui ka negatiivseid. Et kuidas see välja nägi ja mis edasi sai ja jah, kindlasti tahaks, et oleks neid positiivseid lugusid ka, et julgustada võib-olla teisigi naisi nagu julgemalt ligi astuma meestele. Nii, aga ma arvan, et võtame tänaseks viimase. Ei Kaisa, kuulan sind juba taskusõbrannade aegadest ja nüüd käib sinu podcast alati minuga kaasas, kui ma lapsega jalutamas käin. Et olen ise nüüd kohe 30-ndates naisterahvas, aga minu lugu juhtus 16 aastat tagasi, et ma tahaks seda jagada sellepärast juba, et hoiatada paljud noori tüdrukuid, et internet ei ole niivõrd värviline ja ilus, kui tundub. Ühesõnaga, sain mina jututoas tuttavaks ühe noormehega, kes tollel hetkel oli 19 ja lõpuks oligi siis see, et selgus, et ta on Eesti üks tunnustatumaid muusikuid praeguseks ja ta reaalselt oligi, ta otsis endale nii-öelda fuckbuddy't, et ta tahtis minuga kogu aeg kokku saada, kuigi mina olin 14 või 15 ja siis esimest korda ma nägingi teda, kui ma olin 15. Aga ma ei andnud talle ennast, sest et kui ma teda esimest korda nägin, olime me kuskil ühes prooviruumis tema bändiga ja lõpuks ma lihtsalt ei tahtnud seda. Aga peab tunnistama, et ma kaotasin talle oma süütuse, kui ma olin 17 ja need asjad eskaleerusid kogu aeg. Kui temal oli vaja keppi saada, siis ta helistas mulle, et kuule, et kas sa oled saadaval, et ma tahaks sinuga kokku saada, et lähme kuskile metsa või lähme niimoodi niisama minu korterisse, et teeme midagi. Olin kogu aeg nõus, lootsin, et ta tahab minuga olla, ta tahab minuga päriselt olla, et ma meeldin talle, et ta armastab mind, sest mina päriselt armastasin teda. Aga lõpuks selguski, et tal oli naine olemas ja ta pettis enda naist lõpuks päris mitu korda minuga, kaasa arvatud siis nende omaenda ühises korteris. Et see oli lihtsalt minu jaoks väga šokeeriv, kui ma sellest pärast teada sain. Ja siis ma mõtlesingi, et okei, las ta siis jääb. Kui ma sain tuttavaks enda eksmehega, kellega ma olin ka 7 aastat koos, siis tema tõi mind sellest nõiaringist välja, ütles, et see ei ole jätkusuutlik, ta kasutab sind ära. Ja lõpuks oligi siis see, et ma sain aru, et tegelikult see mees oligi ainult seksi peal väljas ja ta tegi seda teiste naistega ka, mitte ainult minuga. Nii et praeguseks hetkeks ma ei tea temast mitte midagi, ma tean seda ainult, et ta on enda naisega ikka endiselt koos, et ma ei tea, kas ta see naine ei ole siis kursis või ei oska neid mustreid vaadata. Et see mees on teda petnud 10 kordi või kui mitte
rohkem. Ja lõpuks oligi siis see, et ma sain sellest nõiaringist välja, läksin enda eksmehega ka lahku ja nüüd mul on imeline poeg ja imeline mees, kes mind hoiavad ja kes mind austavad ja armastavad. Et selles suhtes, et hoiatuseks igale noorele neiule, et ükski jututuba või internetiportaal ei ole ohutu, sest mina ei osanud tollel hetkel neid ohtusid leida ja ma ei rääkinud enda vanematele, et ma suhtlesin sellise inimesega ja ma ei tahtnudki rääkida, sellepärast et ma tundsin, et kui ma enda vanematele räägin, siis mind hakatakse veel rohkem kontrollima, mida juba tehti niigi. Ja lõpuks oligi siis see, et kui minu oma poeg peaks nüüd kunagi suureks saama, siis ma kindlasti räägin talle sellistest asjadest, ütlen talle, et ei teeks kunagi selliseid asju naistele, et lihtsalt tahan, et inimesed teaksid, et on igasuguseid perverte ka kuulsate inimeste seas. Jaa, ma sellega isegi ei hakka üldse tegelema, et spekuleerida, kes see muusik on. Ma ei tea Eesti muusikutest nagu nii mitte midagi, nii et see osa mind tegelikult ka absoluutselt ei huvita. Aga jah, siin loos on nagu kindlasti mitu õppetundi ja üks, mida ma tahaksin kõikidele noortele ja tegelikult seda võib juhtuda, ma arvan, igas vanuses naistega, et naistel on nagu tihti see lootus ja need unistused, et kui nad tutvuvad mingi inimesega, kes neile väga meeldib, et siis nad loodavad sealt suhet, võib-olla peret, abielu, mida iganes, aga tuleb olla väga kahe jalaga maa peal selles osas, et vaadata inimese tegude järgi ja siis analüüsida, et mida tema tegelikult tahab. Et selle mehe käitumisest oli ju tegelikult näha, et tema mingit suhet ei taha. Et tema võttiski ainult siis ühendust, kui oli vaja seksida. Ja kes teab, mis mesijuttude ajas või et selle koha pealt mul infot on ju ei ole, aga tegude järgi vaadates, siis teda mingi suhe ei huvitanud ja samme ta sinnapoole ei teinud. Seda ma ei räägi üldse selle mõttega, et pahaks panna sellele Voice'i saatjale, et ta oli nii noor ja nii noorena sa ei saagi üldse tihti asjadest aru, mis on täiesti arusaadav ja sellepärast ma ka siin olen, et ma loodan, et võib-olla need lood ja minu väikene kommentaar sinna juurde saavad aidata mingeid inimesi keerulistes olukordades või kus nad ei tea, mida teha või mida arvata. Et siis minu soovitus on see, et väga hinnata mehi nende tegude järgi, mitte sõnade järgi. Et kui sinuga saadakse kokku ainult õhtustel tundidel, ainult kuskil oma kodus, hotellitoas, ma ei tea, autos, et seksida, siis see on väga kindel märk sellest, et see mees seda sinult soovibki ja mitte midagi muud. Et kui mehel on soov suhteks, siis ta kindlasti seda ka väljendab. Et siis ta teeb samme selles suunas, et sa saaksid aru, et sa tähendad talle palju, et ta soovib sinuga rohkemat teha, et ta viib sind, ma ei tea, välja sööma ka, teete mingeid muid asju koos, mitte ainult ei saa kokku selleks, et seksida. Ehk siis see on kindlasti siit õppetund, mida võtta. Ja siis noortele tüdrukutele veel ka sellist mõtteainet, et kui sinuga suhtleb ikkagi aastaid vanem inimene, okei, siin see vanusevahe, 15 ja 19 vist oli, see ei ole nagu nii suur, aga isegi see on mõttekoht. Ma saan aru, et me kõik tahame alati mõelda, kui me oleme 14 ja 15, et me oleme nii täiskasvanulikud ja nii palju nagu oma mõistuselt vanemad, kui mis me päriselt oleme. Aga tegelikult ikkagi tihtipeale ei ole. Ja väga kaine mõistusega tuleb mõelda, miks minuga tahab suhelda ja kokku saada mingi 20-aastane mees, 25-aastane mees, neid lugusid on erinevaid, on ju. Miks? Mida ta minus näeb või miks ta oma vanustega ei semmi? Et seal on kohe kindlasti mingi põhjus. Ja kuulsate inimeste õnge lähevad ka paljud. Ma ütlen ausalt, et ma ei ole nagu sellest aspektist täpselt kunagi aru saanud, aga ega ma ei peagi kõike mõistma, et lihtsalt ka seal alati olla väga kaine mõistusega, et tihtipeale siuksed kuulsad mehed
neil on ligipääs väga paljudele naistele ja sealt ei tasu hellitada lootust, et sina oled kuidagi eriline. Võib-olla see kõlab nagu nii nõmedalt ja karmilt, aga ma lihtsalt, nagu ma ütlen seda ainult sellepärast, et ma hoolin naistest. Et ma ei taha, et keegi langeks mingi lolli mehe õnge. No igatahes, saate aru küll, mis ma sellega öelda tahtsin. Ja väga tore, et sa sellest nõiaringist välja said ja et sul tänasel päeval on väga armastav ja toetav kaaslane ja laps, et ja jah, kindlasti rääkida oma lapsega sellistel teemadel, aga teine asi, millest nad kõige rohkem õpivad, on see, mida nad näevad, ehk siis sinu ja su mehe suhe, milline see on, kuidas su mees sinusse suhtub. Ja seda võetakse väga tugevalt endaga ka oma täiskasvanu ellu kaasa, et mida kodus lapsena nähakse. Vot, aga sellised suhete lood meil siin täna siis olid, loosime välja auhinnad. Sellele häälsõnumi saatjale, kes rääkis oma õudsest mehest, kes tahab, et ta 10 kilogrammi alla võtaks, temale ma saadaksin hea meelega mõnnaka, et kui sa sellest mehest lahku lähed, siis sul on üks mõnus soe pleed, mis justkui kallistab sind. Siis ma arvan, et see viimane voice siis sellest muusikust, ma arvan, et see oli väga avameelne jagamine, nii et temale siis läheb Medironi pakk juuksetoodetega. Ja esimese voice'i saatjale, kus oli juttu kutist, kes on kaitseväes ja on eemale tõmbanud, siis selle saatjale läheb siis Maybellini pühade meigi kit. Ja suur aitäh, et sa kuulasid ja ära siis unusta oma sõpradele ka Kirstordil podcasti soovitada ja kuuleme näeme juba järgmises episoodis.